¿Quién sabe cuáles son las palabras mágicas? ¿Cuáles son? Ella sí sabe. Pregunta importante, ¿ya se cansaron? Pues otra vez, ¿por qué se sientan? ¿Tiene imán eso o qué? ¿Sí tiene imán? Dice... hasta abajo en el suelo. No se preocupen, chavos, su mamá lava. ¿Ya se cansaron? Para arriba. Esta es la parte difícil, Para arriba. Para arriba. Más arriba, más arriba, más arriba, más arriba.